Ndabaramukije cane bakunzi bayaga muganga amagara meza kugubwa neza kurobanurwa mu vyanye no mu banyu n'ivyo nongeye kubipfuriza. Ni jewe Janvier Namura nongeye kugaruka muri kino kiganiro cacu gisanzwe gicishwamwo inyigisho ntungamagara hamwe n'impanuro ntungamagara kuko ari nkenerwa mu buzima bwacu bwa misi yose no mu kubaho kwacu kwa misi yose nk'abantu twifuza kubaho dufise amagara meza. Tumaze iminsi tubashikiriza ibiganiro bivuga kuri malaria, ibimenyetso vyayo, uremvye, vyogenda gute, biterwa niki, malaria iterwa niki. Ibintu nyene nk'ivyo twaravuganye bitari bike mwebwe bashasha mwo birondera ngaha nyene kuri Ntamvura Idaheta TV. Ivyo biganiro birahari, hari ibiganiro vyinshi. Mbere bashasha mutarafyonda kuri sabone canke subscribe, mufyonde kuri sabone canke subscribe bivanye n'ururimi telefone zanyu zirimwo. Turabaha ikaze rero mu kiganiro cacu cuno musi. Uyu musi twagomba turabire hamwe ibintu bitandatu umuntu yokora mu ntumbero yo kwikinga no kugwanya indwara ya malaria, kuko turi mu karere, turi mu gihugu kimwe mu bihugu bikarirwa na malaria, kandi malaria twarabonye bitari bike mu bijanye n'indwara ya malaria uko imeze nuko isanzwe ifata abantu, ingaruka mbi zayo, ingene ishobora guhitana umuntu mu gihe yoba atayivuje. Ikintu ca mbere rero muri bino bintu bitandatu umuntu yokora mu ntumbero yo kugwanya malaria kugira ngo ntarware malaria ngo ihave imusinzikariza ubuzima canke amagara, nuko umuntu wese yipfuza kurwanya malaria no kutarwara malaria yokwitwararika cane akaryama mu musegetera urimwo umuti wica imibu. Ico kintu ni nkenerwa cane kubera yuko imibu mwijoro y'umuntu aryamye iramurya, kandi muriye agize novuga ngo amageme mabi, agize ivyago, agize ingorane akaribwa na wa mubu. Twabona ko ari umubu w'igitsina gore, araheza akagirane akandura iyi ndwara ya malaria. Muri ico gihe murumva yuko ari nkenerwa ko umuntu aryama mu musegetera, kandi umusegetera pano ari wo wose umusegetera urimwo umuti wica imibu, ku buryo umubu uje udasubira inyuma uko waje. Hama ikintu ca kabiri umuntu yokora yokwisiga amavuta yica imibu. Hariho amavuta yica imibu adandazwa no mu mabutike hirya no hino, nagiye ndayabona. Rero ayo mavuta ni vyiza ko umuntu yoyisiga ku mugoroba cage umuntu abataramye ataraja kuryama akayisiga. Nimba adafise novuga ngo umusegetera naho wica urimo umuti wica imibu, naho nyene akayisiga mu kuryama kugira ngo kumbure imibu iza kuza ice igirane yicwa nayo mavuta canke se ihunge ako kamoto kayo mavuta. Ariko mugabo kandi ngaha ngiriwe ko nk'umugi w'igisahira biravugwa yuko ayo mavuta burya amara amasaha makeya, nibuka ko umengo ntamara amasaha arenze 4. Ubushobozi bwayo kajya kamoto kayo umengo ntikamara amasaha arenze 4. Urumva rero mu gihe hamwe mwijoro woba ugisigaje amasaha arenga 4, birashoboka yuko ayo mavuta wisize aza gutakaza ubushobozi bwo kwica imibu cyangwa se bwo kwirukana imibu. Hanyuma ugasanga rero nawe uciye ugwa muri wa mutego, ugasanga kubera ko utaryamye mu musegetero rimwe mu muti wica imibu, ugasanga imibu rero irakuriye kubera ko ya mavuta yatakaje ubushobozi bwo kwirukana canke kwica imibu. Rero umuntu yokwisiga ayo mavuta mu kurindira ko habaja kuryama, mu guterama. Ariko mugabo umuntu agiye kuryama vyiza yoryama mu musegetera urimwo umuti wica imibu. Iyo umuntu aryamye mu musegetero wari wo wose naho butarimwe umuti wica imibu, ico gihe urumva yuko ubukingiwe umubona gushikira, uretse ko ingaruka mbi zo kuba uwo musegetero utarimo umuti wica imibu biza gutuma wa mubu n'ubundi udapfa. Ugasanga rero kumbure ikindi gihe wo kurya utari muri wa musegetera kubera ko ya mibu iri ngaho nyene mu cumba ntiyigeze ipfa. Hanyuma ca gatatu umuntu yokora mu ntumbero yo kurwanya no kwirinda indwara ya malaria kugira ngo ntayigware, ntabe mu bantu bagwaragurika indwara ya malaria, nuko umuntu yobaho afise imiti apompa mu nzu yica imibu. Iyi ni bayigone, nibaza yuko ariko citwa, uretse ko nyene hariko ibindi bizina vyinshi bigize.
mugabo kino kintu nibaza ko mukibona kandi kino kintu kiraboneka mu mabutike naho gifise akamoto novuga ngo kokera gafrapa gapika ku buryo ugwaye nk'amasenezite nyene wosanga umengo sinzi, ariko iyi irica imibu, si imibu gusa irica n'insazi, urusazi ruduma, umuntu apomfye burya insazi ziragira zirahabonera. Rero iyo umuntu aciye apompa agapompa mu nzu hanyuma agatuma yugara, uravyumva, agatuma yugara umwanya mutoya akaguma hanze yapomfye, no kuvuga imibu yose, insazi n'ubundi bu insect, kuko ni insecticide, biraheza bigapfa kubera yuko umuntu apomfye uyu muti, hanyuma urawugura mu botike bizogufasha. Upomfye mu nzu ibisazi, imibu n'ubundi bu insect ushobora kwicwa n'ivyo bintu n'uyu muti. Ngaho murabona ko bacafye ko ibitari bike novuga ngo vyicwa n'intuzeye, vyicwa n'uyu muti. Upomfye ukoresheje mu nzu muhiri wawe bizotuma imibu ipfa, kandi ipfuye ugaca wugara ntihinjire yindi, urumva uca wibera amahoro iryo joro ryose. Niko ndavuga rero ca gatatu ko ari ugupompa imiti yica imibu mu mazu yanyu. Bwa kane nuko umuntu ashobora gukoresha ibintu by'ubuhinga bwa none. Hariho udukoresho twica imibu dukoreshwa n'umuyaga nkuba, ugasanga ako gakoresho gacumise muri prize cyangwa se wagasharge karimo umuriro, umubu ukoze ko urenganya ucupfa. Mugabo urumva umubu utazokora kuri ka kantu uguma ari muzima, nutatumbera kuri ka kantu gatumbera iwawe uzokurya. Numva naho nyene hoya novuga ngo la sécurité n'est pas assurée à 100%. Aho hantu urumva ntiwo kwizera ngo 100% ngo urakingiwe. Rero niyo nayo nimwe mu nzira umuntu ashobora gukoresha, ukagura akantu kica imibu hanyuma ugacuga udushira mu vyumba, hanyuma umubu wose ukoze ko ukagera nte ugacuturika. Abandi mbere baranabutembereza kugira ngo bikunde ahantu hose hari umubu ukore ko hanyuma uce uturika. Utawumva umubu ukoze ko ucuturika. Muri ico gihe naho nyene byo gufasha kugwanya imibu, ugwanije imibu naho uburi kuragwanya malaria, kubera malaria kenshi naho hantu izanana, kiretse yuko twabonye izindi nzira zibiri zishobora kuzananamo malaria. Nigihe utewe amaraso arimwo umugera wa malaria, kuko twabonye ko no mu gupima malaria bayipima mu maraso. Hanyuma kandi ni mu gihe twabonye yuko umuvyeyi yibungenza ashobora kwandukiza malaria umwana ari mu mbanyi biciye muri yangovye, ibintu nyene nk'ivyo. Ikintu ca gatanu umuntu yokora muri bino bintu bitandatu tuko turavuga vyofasha umuntu kugwanya malaria, nuko umuntu ngo yogwanye ikintu cose citwa ikidengeri c'amazi hafi y'umuhana, hafi yo muhira, kubera yuko imibu irakunda cane ahantu hari ibidengeri vy'amazi. Umuntu rero yogwanya cane ntihagire amazi novuga ngo atega hafi yo muhira, ukagaragaza uburyo bwose ukabona ko ata amazi atega aba ikidengeri hafi yo muhira, ukayacira umuvovo nimba ari mu gihe c'imvura, nimba hari amazi kumbura avuye mu vyombo, avuye mu madusha, avuye mu mwamesuje, ataronka haca mu kuyaronderera inzira akagenda akaja kure yaho muba, gutyo imibu ntironka ahantu novuga ngo yarika canke se igwirira. Ikintu ca gatandatu naco nukugwanya ikintu cyose citwa ishamba hafi y'umuhana, hafi y'umuhira. Ugomba kugwanya malaria, nico naco n'inkenegwa, uko amashamba nayo imibu usanga yuzuyemwe. Rero nukugwanya ikintu cyose citwa ishamba cyangwa se novuga ngo ivyatsi, kugira ngo kumbure bigirene bifashe kuba ubaho utagwaragurika iyi ndwara ya malaria. Nizera rero ko kuvuga menshi atari ko kuyamara, bibwirwa benshi bikumva bene byo, naho bavuga ngo ubutosora imfuku yamiza akatsi novuga ngo mujisho. None rero kuri Ntambwe Idahita TV tugerageza kwama duhanurana kandi twigishanya kugira ngo bidufashe, naho umuntu yoba kumbere yarabitse cyangwa ugasanga yari no kuvyibagira yaravyibagiye, navyo bibaho. Bakunzi b'ikiganiro Yaga Muganga, mu nkundire ndabike banduro jewe Janvier Manirambona ntaramanye namwe, naho ubutaha mu kiganiro Yaga Muganga c'ubutaha.